Lasta tempe mi perdis peson. Li subite comprenis la tut afero. Ĉu vi scipovas paroli Esperanto? Morgaŭ paĉjo komprendos, kial ni faris tion. Li presentis sian edzinon al la klubo. Mi prezentas mian libron. Se mi scipovus paroli la ĉinan, mi povus labori en Ĉinio. Temas pri la mono por la libroj. Temas pri amo. La neĝo malhelpos nin atingi la vilaĝon. Ĉu li ne volas pardonpeti? Mia praavino scipovis kudri robojn.